Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi telur-telurku semuanya, dimanapun anda berada ya lur. Oke telur, kali ini saya baru bisa hunting lagi ya lur. Lama nggak hunting lur, karena ada kerjaan yang nggak bisa ditinggal lur. Oke telur, kali ini saya mau hunting lagi ya lur. Untuk targetnya ya seperti biasa tupai ya lur. Ya kalau ada sama tekukur, ayam alas kalau ketemu ya lur. Oke lur, ikuti terus keseruannya ya lur. Semoga aja dapat poin. Oke lur, saksikan terus keseruannya ya lur. Lanjut.
Wis cukup sampai di sini hunting tupainya ya lur. Kali ini cuman dapat poin 4 ekor lur. Dapat bonus burung bubut. Salah dewe ya lur. Nyanggung bajing kok bubute moro. Kayak iya ya lur. Lur, cukup sampai sekian lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu laras. Mantap.